Rra, mpolelela polelo ele e simologang. E rile mo tshimologong, Modimo wa tlhola dilo tsotlhe, wa tlhola lefatshe le dinaledi. O tlhodile letsatsi le ngwedi, o tlhodile ditlhare le dinonyane le diphologolo. Morago wa tlhola monna wa ntlha le mosadi wa ntlha. Mme ba bo ba le molemo gotlhelele, ba rata go obamela Modimo le go kgatlha. Mme e rile tsatsi lengwe Satane mogolo wa mewa e bosula a ba raela a re ba utlologe Modimo. Ba dumela Satane, ba amogela mahoko a gagwe, ba rile ba dira jalo ba ikgaoganya le Modimo, ba utlologa ditaolo tse di molemo tsa Modimo. Mme jaanong ba seka ba tlhola ba le molemo jaaka pele. Ke boammaaruri ya re morago batho ba ba tsetsweng mo lehatsheng ba latetse ditsela tsa sebe. A Modimo ga wa ka wa ba lesa fa ba sena go itlhophela go itsamaela ka ditsela tsa bone? Nnyaa ngwanaka, buka ya Modimo e re bolelela gore Modimo ga wa ka wa ba lesa. Bohutsana jwa one ka ga bone bo ne bo le bogolo, ka go bo one o itse gore botlhe ba ba tsamayang mo ditseleng tsa bosula ba tla helela mo lehelong la kutlobotlhoko ha ba swa. Mme Modimo a bo o sa rate ope wa bone a hutsafala jalo. Mme Modimo wa dira eng jalo? O itse polelo ngwanaka, le mahoko a reng Modimo o ratile lefatshe mo go kalo. Modimo o ratile lefatshe mo go kalo-kalo, o bile wa ntsha morwa wona yo o tsetsweng a le esi, gore mongwe le mongwe yo o dumelang mo go ene a se ka nyelela, mme a bone botshelo jo bo sa khutleng. Kgaolo ya ntlha e fela fa re etsa kgaolo ya bobedi. Kgaolo ya bobedi. Morwa Modimo o hologetse mono lehatsheng go tshela le batho, ga ka tshela jaaka kgoši kampo jaaka mohumi. Hela o na le mohumanegi, mme a utlwa mahutsana otlhe a batho ba itseng, mme a se ka nna le boleo. Bohelong a leseletsa baba ba gagwe go mo kokotlela mo segapanong o a swetseng mo go sone. O dirile seo e le tuelelo ya maleo wa rona. Jalo mang le mang yo o dumelang mo go ene ga nke a swa, o tla bona botshelo jo bo sa khutleng. Botshelo jo bo sa khutleng ke eng? Le gale wa itse morwa ngwanaka gore e rile malatsi a mararo a sena go swa, Jesu a boa mo bašwing, a tsoga. Ka jalo a re šupegetsa gore loso lo tshwana le kgoro. Ba ba amogetseng Jesu, kgoro ye e bulegela ko botshelong jwa legodimo ko Jesu o gone. Ka go bo yo o nang le Jesu e le mmoloki wa gagwe, o na le botshelo jo bo sa khutleng mo pelong ya gagwe. Olele
Noa. Bogologolo tala batho mo lefatsheng ba ne ba nna bosula, mme Modimo a re ke tshwanetse go ba senya ka ntlha ya boikepo jwa bone jo bo kana-kana. Go ne go na le monna mongwe a bidiwa Noa yo neng a ikobela Modimo. Modimo o ne a mo raya wa re rerela batho ba o ba bolelele gore kotlhao e kgolo e tla ba wela. Ke tlile go romela morwalla ka ntlha ya boikepo jwa bone. Ba bolelele gore ba ikotlhae, ba furang le ditsela tsa bone tse di makgapha. Modimo a raya Noa a re aga ntlo e kgolo e kokobalang gore fa morwalla o tla wena le ba ntlo ya gago lo tsene mo go one mme lo bolokesege. Noa a simolola go aga ntlo e kokobalang. Ka nako tsotlhe a nna a bolelela batho ka ga morwalla o tlang mme ba mo tshega. Ba tswelela ka boikepo jwa bone ba seka ba ikwatlhaya. Nako ya tla Modimo a raya Noa a re phutha ba ntlo ya gago le diphologolo tse 2 mo mofuteng mongwe le mongwe mme o tsene natso mo tlong e kokobalang. Oh, tsa tsosa modumo. Mme Modimo a tswala kgoro. Morago ga moo pula ya simolola go tshologa. Batho ba simolola go kokota mo mojakong wa ntlo e kokobalang, ba bitsa ba re mme Noa ba araba a re nako e fetile, Modimo o tswetse kgoro. Morwalla wa khurumetsa lefatshe lotlhe mme batho botlhe ba ba bosula ba betwa ke metsi ba swa. Mme Noa le ba ntlo ya gagwe ba bolokesega ba le mo ntlong e kokobalang. Le mo malatsing ano batho ba le bantsi ba bosula fela thata, ba a utswa, ba a bolaya, ba a loa, ba a betelela, ba dira dilo di le dintsintsi tse di bosula. Dibe tsa bone di ba kgaogantse le Modimo, mme Modimo o ba bitsa gore ba ikwatlhae. O batla kwa go ene gore ba bolokesege, mme bontsi ga bo batle go reetsa. Modimo o boitshepo, o ila ditsela tse di bosula, ebile o tla rotlhaela dibe tsa rona. Ka tlholo e nngwe e tla, mme tla feta morwalla wa ga Noa ka bogale. Morago ga loso baikepi ba tla di heleng. Le fa go ntse jalo Modimo a re rata, o re diretse tsela ya thekololo. O ne a tla mo lefatsheng, a tsaya sebopego sa motho, leina la gagwe e le Jesu. Ka go re swela, o ne a tsaya katlholo ya rona, a re bulela kgoro ya go boela kwa Modimong, mme ka ene re ka bolokesega. Noa le ba ntlo ya gagwe ba ne ba tsena ka kgoro, ba falola. Mme fela jalo Jesu Kriste ke kgoro ya gago e isang polokong. Ikotlhaele dibe tsa gago, di mmolelle, mme o furalele ditsela tsa gago tse di bosula. O mo sale morago ka malatsi otlhe, mme o tla falola ka tlholo. Reetsa modumo o. A o itse gore ke phologolo efe? Ke tonki. E rile Samuela a sentse a le mosimanyana yo mmotlana, o ne a utlwa modumo o gantsi-ntsi. Samuele o ne a tshela mo malatsing a bogologolo, a mo gone go neng go sena dijanaga, go sena diterena, gape go sena difofane. A o batla go utlwa ka ga Samuele? Go siame. Lentswe la Modimo e bong Baebele e re bolelela ka ga lekolwane. Ka lobaka lo loleele, Hana mmaagwe Samuele o ne a sena bana. Mme selo se
se ne se mo utlwisa botlhoko. O ne a eletsa go nna le ngwana wa mosimane fela thata mo a nang a tle a lele. Tsatsi lengwe a tlelwa ke mogopolo a re, tota ke eng ke sa rapele ka kopa Modimo? Fa ka mpha ngwana wa mosimane, ke tla tlala boitumelo mme ke mo fi Modimo fa a gola gore a mo thuse. E ne le mogopolo o siameng ka gore fa o tlhoka sengwe, tshiamo ke gore o rapele ka ga sone. E rile tsatsi lengwe fa Hana a le mo kerekeng, mo malatsing ao e ne e bidiwa tempele. O ne a simolola go rapela gore Modimo o mo fe ngwana wa mosimane. Go ne go le monna mongwe a bidiwa Eli, o ne a tlhokomela kereke, gape e le ene yo o rutang batho ka ga Modimo. A bona Hana a rapela, mme a mo raya a re, a Modimo go fe seo se rapellang. Hana a tsamaya a tletse boitumelo ka gore o ne a tlhomamisa gore Modimo o utlwile thapelo ya gagwe le gore o tla mo fa ngwana wa mosimane. Mo boemong jwa selelo, Hana a simolola go opela fa a le mo tirong. Ka boammaruri, morago ga lobakanyana Modimo a fa Hana ngwana wa mosimane, mme a mo raya leina a re Samuele. A itumela thata le fa ngwana a ne a lela. Hana ga ka lebala se a solofeditseng Modimo. E rile Samuele a gola, Hana a mo tsaya a mo isa kwa tempeleng kwa go Eli gore a thuse Eli. Samuele ena itumelela go ya go tswa mothusi mo tlung ya Modimo. Ga go ka ga tsaya lobaka gore Samuele a ithute go dira dilo di le dintsinyana. Eli ene o ne a tsofala, gape a lapa. Ka jalo, o ne a tlhoka mothusi yo o tshwanang le Samuele. Morago ga lobakanyana, sengwe se se gakgamatsang sa dirafala. Samuele o ne a robetse, mme a utlwa leina la gagwe le bidiwa, Samuele, Samuele. E ne le Modimo a mmitsang, mme ena a sa itse. Mme a tabogela kwa go Eli a mo raya a re, ke fano jaaka o mpiditse. Eli a mo raya a re, ga ke ise ke go bitse, boa o ye go robala. Samuele a boa a ya go robala, mme gape a utlwa gotwe, Samuele, Samuele. Kgaolo ya ntlha e felela fa, re etsa kgaolo ya bobedi. Kgaolo ya bobedi. O ne a tlola gape a ya kwa go Eli a fitlha a re, ke tsile jaaka o mpiditse. Mme Eli a re, ga ke ise ke go bitse, boa o ye go robala. Ke dumela gore Eli o ne a ithaya re Samuele o ne a lora. Mme rile fa Modimo o bitsa lwa boraro, Eli a tlhomamisa gore e tshwanetse e be le Modimo o bitsang Samuele, mme a mmolelela gore a arabe jang. E rile Modimo o bitsa gape, Samuele a itlhaganella go araba a re, bua morena, gonne motlhanka wa gago o reeditse. Modimo a bolelela Samuele se a batlang gore Samuele a se dire, mme Samuele a se dira. Samuele a gola a nna monna yo o siameng, yo Modimo a ka mo ikanyang, ka gore o ne a reetsa a ba a dira se Modimo a neng a batla gore a se dire. Ke dumela gore ga o ise o utlwe Modimo a buela kwa godimo, mo ditsebe tsa gago di ka utlwang. Mme reetsa, mongwe le mongwe yo o ratang, o ka utlwa Modimo a bua, mme seng ka ditsebe. O ka utlwa ka pelo gonne Modimo o bua le rona. Modimo o batla go tshela mo pelong ya gago, mme o ka itse fa o go bolelela gore o ka siama jang le gore o direng. Reetsa, gone jaanong o go raya a re, ke eme fa mo jakong ya pelo ya gago. Fa o mpulela gore ke tsene, ke tla nna nao ka nako tsotlhe, ke go thusa go tsamaya le go bua ka fa go intumedisang. Ke
tla latela motlala wa yang ke tla latela motlala ke tsamaye le ene gohle leeto la me lefatshe leeto la me lefatshe leeto la me lefatshe o tla tsamaya leina gohle ke tla latela motlala wa yang ke tla latela ke tla latela motlala ke tsamaye le ene gohle. Go kile gana go na le mosimanyana o mongwe mosimane o jaaka basimane ba bangwe a eletsa gore a itirele sekepe a tsaya dilo tsotlhe tsa ka kgonang go dira sekepe ka sone a itirela sekepe a ba sekwela leina la gagwe mo go sa boneng ope teng go itse ene fela a le nosi gore o kwadile fa kae leina la gagwe mo sekepeng seo ka jaana a na a raya gore sekepe se e nne sa gagwe ka bosena bokhutlo mme ile ka le lengwe la matsatsi a ntse a tsamaya a baya ka kwa lewatleng a nna a tshameka mo thoko ga lewatle a eletsa gore le ene sekepe se sa gagwe se e re se ka tsamaya mo teng ga metsi ka jaana a bona dikepe tse dingwe di ntse di tsamaya mo metsing a ba tsaya sekepe se sa gagwe a se latlhela mo metsing sa tsamaya mme ile la o fela bele gore se a mo timelela ka jaana se motlhofo sa tsewa ke lewatle la se latlhela ko kgakala ko ene a sa boneng teng o pelo ya gagwe ya nna botlhoko tota a bona kgaogane le sekepe sa gagwe mme ruri ile mo pelo le motlhoko teng a itlhoboga ka jaana a se lemogile gore seile a kgaogana le sone a se lebala ya bile gore ka le leng la matsatsi fa ntse a tsamaya mo mabenkeleng ko toropong a lemoga a bona sekepe mo lebenkeleng le lengwe se rekisiwa a tumela mo sekepeng seo a se lebelela a se keleka a tlhole gore tota la bile go teng sekepe se ke saka mme ke batla gore sekepe se ka ile saka se boele ko go nna a tsena mo lebenkeleng a raya monga lebenkele a moraya a re sekepe se se beile mo feseteng se se rekisang se ke same monga lebenkele a moraya a re o itse jang gore ke sa gago a re ke saka ke a se itse se mphe ke se bone ke tle ke bone gore a leina le le mo go sone a ga se lame monna ona a mo neela sekepe seo a tlhole gore ka nnete ka boammaaruri leina le le mo go sone ke sa gago mme fela a moraya a re gore o kry-e sekepe se o tshwana ke gore o se berekele o bereke o tlo go mpha madi be le gone o ka tsayang sekepe se ka nnete mosimanyana a tsamaya a go bereka a berekela sekepe se neng e le sa gagwe mme a tla go neela monna wa lebenkele madi monna wa lebenkele a mo neela sekepe sa gagwe bananyana ba ga rona ba ba rategang a la itse go lona Jesu Kriste o re dirile mme re mo latlhegetse mme Jesu Kriste o berekile gore re tle re boele ko go yena ka mo Jesu Kriste o batla gore reka gore re boele ko go yena o ka boela ko go Kriste fa ka go reka temana e re bontshang seo yone re ka e bona mo bukeng ya ga Luka kgaolo ke ya bo 19 verse ke ya bo 10 Jesu Kriste o batla gore re boele ko go yene Jesu Kriste o setse a berekile gore a re reke re boele gape ko go ene re ne re le ba gagwe re timetse mme jaanong Jesu Kriste o batla gore re boele ko go yene baby a wa rata gore o boele ko go Kriste gape kana Jesu Kriste o berekile o emetse fela gore wena o tse kgato ya go ya ko go Kriste ke rile temana ya rona re ka e bona mo bukeng ya ga Luka kgaolo ke ya bo 19 verse yone ke ya bo 10 gore re ikgotsofatse gore Kriste o berekile mme o batla gore re boele ko go yena